Azul. Akka tettwalim, aql-aɣ Tigzirt. Tigzirt anda akka tettwalim lebḥer ur yerkid ara ass-akini, ha? Ur yerkid ara. Akka tettwalim lemwaji ttalint-d, ttuɣalent. Tigzirt, akka tettwalim, Tigzirt tamecṭuḥt ar dihina. Tihina i s tettwasemma temdint-agi Tigzirt. Ad tasqerbeɣ-tt-id ciṭuḥ. Voilà. Ad tettwalim lebḥer. Lebḥer ur yerkid ara, ha? Gar-aneɣ waḥed n ccher ad tebdu la saison estivale dagi. Aql-aɣ d yiwen umezdaɣ dakini n Tegzirt, Lḥaǧ Xaled. A Lḥaǧ, ḥku-yaɣ-d ciṭuḥ ɣef Tegzirt, amek qrib ad d-awḍen tura wid imerriḥen, neɣ amek i sen-qqaren, wid yettmerriḥen, les touristes. Tura d lweqt-nsen, tura ttheggin la saison estivale. Oui. D acu Tigzirt, ur tesɛi ara les plages-agi timeqqranin, yeɛni, ulac. Tesɛa snat les plages, la grande-agi, Tigzirt. Sallas. Mi ttwaliɣ akka, mi ara waliɣ ar daktar-agi d iẓra akk, complètement. Acuɣef ur d-ttawin ara ṛṛmel i ṣṣeḥra, neɣ bac ad t-ɛemmren wemkan-agi-nni? Awa, ur ttɛemmiren ur anda truḥ kif kif. Wallah. Tigzirt, ulac les moyens, y a pas de moyens pour, ouais, pour investir. Pour investir, pour attirer lɣaci. Lɣaci ar dakini. Tura Tigzirt tuɣal d abiṭun. Ini-yi-d kan, Tigzirt, imi tettɛiceḍ kečč dakini, ɣlayet neɣ ça va, neɣ kif kif am temdinin nniḍen n Tizi Uzzu? Wallah. Le coût de la vie Tigzirt, trop cher. Trop cher, hein? Ɣlay. Y a pas de concurrent. Mačči am les villes ifetḥen anda nniḍen. Dagi teɣreq, tesɛa yiwen ubrid. Oui. Donc les concurrents drus, ulac les concurrents. Donc la vie. Donc kullec ɣlay. Kullec ɣlay. Qqaren-ak dakini i temdinin anda ttaṣladen lḥut, i yeɣlay lḥut. D ṣṣeḥ? Dagi ulac lḥut. Ur znuzuyen ara. Dagi ttawin-t-id imma idelles, neɣ ttawin-t-id deg Uẓeffun. Ah oui, hein. Anda, dagi ulac ara, dagi. Sɛan un port dakini, neɣ xaṭi? Un port de plaisance. Ah oui. Plaisance. N teḥwas kan. N teḥwas kan. Teḥwas u xlaṣ. Teḥwas. Eh ben. Et c'est l'image un peu des portières normales. Oui. Kulci ixuṣ, kulci yenqes. Oui. Il faut un investissement n ddewla bac ad tuɣal, ad uɣalen s des côtes. Parce que amerreḥ, c'est une culture. C'est une culture. Imawlan-is. Mačči n'importe qui ad yili dans une zone touristique. Oui. Les sites n Tegzirt touristiques, ur d-qqimen ara. Ur d-qqimen, mačči am zik, zik ad tuɣaleḍ bzaf d plaisir. Oui. Xas akken ulac les moyens, mais l'accueil, les sites. Oui. Dagi qui attire lɣaci ttruḥun-d ɣur-s. Yecba-d Rebbi, aṭas iberraniyen i d-ikecmen ar Tegzirt tura, imahat d nutni i yesqeṣren cwiya, neɣ d acu twalaḍ? D acu i yesqeṣren Tigzirt? C'est les constructions, amek ad d-niniḍ, l'immobilier, anarchique. L'immobilier akini, anarchique. L'image de la côte, c'est son panorama. Oui. Mačči d ixxamen, mačči d ssiman. Yeɛni, tura twalaḍ, par exemple, atah les ruines. Oui. I tlemmast, ur ttbinent ara. Ur ttbinent ara. Aywa. Voilà. Umbeɛd lɣaci ad ruḥen axir ɣer Uẓeffun, ad ruḥen ad Delles, parce que c'est vaste. Oui. Et Tettbin-d. Exact. Tettbin-d tmurt. Voilà. Dagi iɣumm-d s ubiṭun. Le tourisme, c'est l'accueil. S'il n'y a pas d'accueil, il n'y a pas de tourisme. Eh ben, tanemmirt-ik a Lḥaǧ. Merci beaucoup. Tanemmirt-ik a Ḥemmuti, ṣaḥa. Aya, merci. Slam di Lḥaǧ, akka tettwalim, lebḥer yerwi mliḥ ass-akini. Voilà. Ad wen-nini, neǧǧa-ken di lxir lehna, ar timlilit.